El triángulo anterior del cuello está formado por mentón, esternocleidomastoideo y tráquea. En el triángulo anterior, en el pulso carotidio, colocaremos el estetoscopio, pero revisaremos que se encuentre en campana. Se lo colocamos y bajamos al paciente hacia el lado que se le realizará la auscultación de carótidas. Esta maniobra es comparativa, así que pasamos del lado contrario y hacemos lo mismo, ubicando el triángulo anterior del cuello. Es importante saber que esta maniobra sirve porque se podrían encontrar soplos cardíacos o un trill, pero en este caso la auscultación de carótidas son simétricas, rítmicas y no hay presencia de ruidos turbulentos.